Y bore da pawb a chroeso mawr i'r Oedfa. Diolch i John sy'n arwain yn Oedfa'r y bore yma, a dyn ni'n edrych am gwrando a dy neges di, John. Wel, yn ystod yr wythnos, mae LG am 4:05 y bore, mae LG arall nos Fercher am 8:00 a hefyd bydd y grŵp bywyd Cymraeg am 2:45 dydd Gwener. A dydd Sadwrn, mae gwers gitar gyda maestro Andrew am 8:09. A ddydd Sul nesaf, bydd Rosa yn arwain ar Oedfa. A'n olaf, penblwydd hapus i Christopher Hunt. Dymuniadau gorau oddi wrth bawb yn Salam. Gweddiwn. Dduw, creadigaeth a threfn. Bydd gyda ni wrth i ni ymgynnull i addoli. Helpa ni i feddwl yn ofalus am y dewisyddiadau a wnawn â'r bobl ar y drechwn i fyny atynt. Arwain ni yn ryswch a themtasiynau byd hwn. Dysga ni i edrych i fyny ar olaeni dy fab Iesu Grist, i gael arweiniad ac ysbrydoliaeth. Amen. Diolch, Paula. Dyn ni am parhau wrth clywed emyn Iesu, rwy ti'n ddigon. Dyn ni'n defnyddio eto cerddoriaeth o capel Car Salem yng Nghanarfon i arwain ni mewn addoliad. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagor i llawer iawn, ar bob peth a welodd llygaid, a hyd wyneb ddaear lawn. Rosyn Saron, tiw tegwch nef y nef. Iesu, rwy ti'n ddigon. Dyna rhywbeth i gallu ddweud. Ga i ofyn nawr i Lynn i arwain ni efo ein darlleniad sy'n dod o Efengyl Ioan heddiw. Diolch, Lynn. Iesu'n dysgu Nicodemus. Un noson, ar ôl iddi dywyllu, daeth un o'r ynweinwyr Iddewig at Iesu. Phariseaid o'r enw Nicodemus oedd y dyn. Meddai wrth Iesu, Rabi, dyn ni'n gwybod dy fod di'n athro wedi anfon gan Dduw i'n dysgu ni. Mae gwirthiau rwy ti'n ei gwneud yn profi bod Duw gyda ti. Dyma Iesu'n ymateb drwy ddweud hyn wrtho. Credi fi, all neb weld Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni o'r uchod. Sut gall unrhyw un gael ei eni pan mae'n oedolyn, gofynnodd Nicodemus. Allan nhw'r sicr ddim mynd i mewn i'r groth am yr ail waith i gael ei geni felly. Atebodd Iesu. Credi fi,
All neb brofi diwn teyrnasu heb fod wedi cael ei eni drwy ddŵr a drwy'r ysbryd. Mae'r corff dynol yn rhoi genedigaeth i berson dynol, ond yr ysbryd sy'n rhoi genedigaeth ysbrydol. Fel y ti ddim syni wrth i mi ddweud, rhaid i chi gael eich geni oddi uchod. Mae'r gwynt yn chwythu i bob gyfeiriad, ti'n clywed ei sŵn, ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly, mae hi hefyd gyda phawb sydd wedi geni drwy'r ysbryd. Sut mae hynny'n gallu digwydd, gofynnodd Nicodemus. Dyma ti, meddai Iesu, yr arth o parchus yng ngolwg pobl Israel a ti ddim yn deall. Cred i fi, dyn ni'n siarad am beth dyn ni ei wybod ac yn dweud am beth dyn ni wedi weld y ddaear a dych chi ddim yn credu. Sut byddwch chi'n credu os gwna i siarad am beth â'r byd nefol? Does neb wedi bod i'r nefoedd, a fi, mab y dyn, ydy'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd. Cododd Moses neidr bres ar bolyn yn yr anialwch. Bydda i, mab y dyn, yn cael fy ngodi ar un fath. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn cael bywyd tragwyddol. Ydy, mae Duw wedi caru byd cymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd, anfonodd Duw ei fab i achub y byd, dim i gondemnio'r byd. Dydy'r rai sy'n credu ynddo ddim yn cael ei condemnio, ond mae'r rhai sydd ddim yn credu wedi condemnio eisoes, a mae bod nhw wedi gwrthod credu am mab unigryw Duw. Dyma'r dyfarniad, mae'r golau wedi dod i'r byd, ond mae pobl wedi caru tywyllwch yn fwy na'r golau. Pam? A mae bod nhw'n gwneud pethau drwg o hyd. Mae pawb sy'n gwneud pethau drwg yn cysau'r golau. Mae nhw'n gwrthod dod allan i'r golau rhag ofn i'w gweithredoedd gael ei gweld. Ond mae rhai sy'n uffydd i'r gwir yn dod allan i'r golau, ac mae'n amlwg mae Duw sy'n rhoi'r nerth iddyn nhw wneud beth sy'n iawn. Amen. Diolch yn fawr, Lynn. Nawr, dros y flwyddyn diwethaf, pam fydd gymaint o fywyd normal wedi newid, yn ogystal â'r holl anhawsterau a chelyddu, mae llawer o bobl a fi hefyd wedi ceisio gwneud y gorau o'r sefyllfa a ceisio dysgu rhyw sgil newydd. Rhyw 2 neu 3 mis dros y haf, yn fy amser sbar, gwnes i geisio wella fy sgiliau coginio. Do'n i ddim yn gallu mynd allan ar y pryd i gael dipyn bach o fwyd, a roedd hyn yn teimlo i fi fel syniad da, rhywbeth dda i wneud efo'r amser. A hoffwn feddwl fod na wedi bod yn rhywbeth efo rhywfaint o lwyddiant, ond efallai bydd yma yn anghytuno, dwi ddim yn siŵr. Ac wrth ceisio wneud hyn, mae wedi bod yn help mawr i gallu ddod o hyd i bob fath o reseitiau ar y we, a mae gen i llyfr arbennig dwi wedi fenthyg flynyddoedd yn ôl o fy rhieni, dwi'n siŵr os ydych chi'n gallu gweld The Cook's Book. Mae gen rhywbeth gan coginydd efo 3 Michelin stars, a mae popeth fancy yma. Dyma wers am taking the meat from a cooked lobster. Rhywbeth arbennig. Beth arall sgen ni? Dyma, wneud pasta fresh. Mae llawn pethau wych i goginio. So, in trying to improve my cooking skills, it's been fantastic to have at my disposal all these fancy recipes from top chefs across the world via the internet, and also to dust off this fantastic cook's books from these Michelin-starred chefs that my parents had loaned me a few years ago. Dwi'n siŵr dwi ddim yr unig un sydd wedi darllen rhyw resait arbennig ac yn teimlo'n un bach yn cyffrous a wneud rhywbeth newydd. A wedyn edrych I lawr at rhestr cynhwysion, looking down at the list of ingredients ac yn meddwl, na,
sgen i ddim byd o hynny. Na, na. Ac os ydych chi'n unrhyw beth fel fi, pan ydych chi'n dechrau meddwl am wneud rhywbeth efo hyn, ydych chi'n dechrau dod yn dipyn bach yn creadigol. Mae'r recite yn gofyn am shallots, a ydych chi'n edrych ar beth sgen ti yn y cupboards, a ydych chi'n weld, wel, mae gen i hein, onions, mae hynny'n iawn. Mae'n gofyn am blawd plaen, a ydych chi'n edrych rownd a weld, wel, mae gen i cornflour, falle fydd hynny'n gweithio. Mae'r recite yn gofyn am tomatoes ffres, wel, a ydych chi'n edrych rownd, wel, mae gen i cawl tomato, falle bydd hynny'n gweithio, ac yn y blaen. Sawl waith, dwi'n siŵr, dwi wedi tynnu safon o'r recite arbennig i lawr i lefel fy hunan trwy'r substitutions yma, wrth defnyddio beth oedd gen i'n barod. Fel arfer, mae'r bwyd wedi bod yn iawn, ond di ddim wedi bod beth oedd yn gallu bod. Mae'n debyg pe bawn ni wedi cymryd mwy o amser i baratoi pethau cyn amser, bydd safon fy nghogi yn cael ei codi mwy a mwy tuag at safon cogyddion mawr, yr Michelin-starred chefs yma. Os gennych chi recite arbennig a'r cynhwysion cywir, if you've got a great recipe and the right ingredients, mae rhywbeth arbennig iawn yn bosib. Un heb y llall, bydd gen i trafferth. Ond y dau efo gilydd, dwi'n siŵr y bydd y safon o beth sy'n bosib yn cael ei codi tuag at beth oedd awdur yr recite arbennig isio i ni profi a blasu ein hunan. Pan da ni dod at y busnes ma o ddilyn Iesu, am dderbyn ein hunan, beth mae Iesu'n sôn amdan efo Nicodemus yn y darlleniad yma, wel, mae gen bob un o'n ni newyddion gwych am y bywyd mae'n sôn amdan yma. Nid y recite yn unig sydd gen ni, mae Iesu wedi rhoi'r cynhwysion i ni yn barod. We have some amazing news when it comes to following Jesus, to accepting exactly what he's talking about with Nicodemus in our reading here. We don't just have the recipe, the instructions, we already have the ingredients to everything we need to make this a reality and experience God has already made available to us. Mae Iesu wedi rhoi'r recite i ni, y ffordd y gallwn pob un ohono ni dderbyn y bywyd hwn am y tro cyntaf ac i byw ynddo bob dydd. I credu ynddo fe, credu yn pwy yw credu hefyd hyn mae Iesu wedi wneud am fod wedi caru ni gymaint, mae wedi farw yn ein lle ni ar y groes, i credu bod ynddo fe, mae yna maddeuant i'n pechodau ni. A trwy hyn, mae yna ffordd i ni ddod at Dduw, ein tad yn y nefoedd sy'n caru ni gymaint. Mae Iesu wedi rhoi'r recite i ni. Jesus has given us the recipe of this life, the instructions how to get there. Ond di o ddim wedi stopio yna, mae wedi rhoi'r cynhwysion i ni hefyd. He's given us the ingredients as well, everything we need. Di o ddim wedi rhoi i ni rhywbeth dim ond i feddwl amdan. Dim ond i cytuno efo yn ein feddylion. Mae'r bywyd newydd a tragwyddol hwn mae Iesu'n sôn amdan yn rhywbeth gallwn ni profi ein hunan, profi heddiw os dyn ni byth wedi wneud o'r blaen a os dyn ni fodlon. Ble mae'r cynhwysion neu'r adnoddau yn dod i wneud hyn yn bosib? Wel, fel mae Iesu'n dweud ei hun yn y darlleniad, mae Duw yn rhoi'r ysbryd glân i creu fywyd newydd tu mewn i ni ac i arwain ni yn ein bywydau. Mae'r fath o bywyd mae Iesu'n sôn amdan yn anghygoel o dda. A does na ddim angen o gwbl i ni tynnu safon o beth mae Iesu'n sôn amdan i lawr. Na, gwahoddiad Iesu i ni yw i ni gadael iddo fe, codi safon y bywydau ni, i fyny tuag ato fe, i ni bob un
profi fwy a fwy y bywyd newydd, y bywyd tragwyddol sydd ar gael ynddo. Nawr, dwi'n ceisio wneud rhywbeth newydd i mi, i rhannu sgrin efo'r PowerPoint yma. Gawn ni weld os ti'n gweithio. Dwi'n gallu weld bus Paula yn mynd i fyny. Edrych yn dda. Mae'n darlleniad o Ioan pennod 3 yn darn eitha cyfarwydd i llawer ohonom ni, dwi'n siŵr. Mae na 2 rhan ohono wedi bod yn arbennig iawn yn hanes yr eglwys, a dwi'n credu bod chi'n gallu weld nhw ar y sgrin nawr. Adnod 3, dyma Iesu'n ymateb drwy ddweud hyn wrtho, credi fi, all neb weld diwrn teyrnasu heb fod wedi cael ei eni oddi uchod, neu eni unwaith eto. Adnod 16, ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo rhoi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Maen nhw'n bwysig am ei bod yn sôn am rhai o'r pethau sylfaenol am sut mae pobl fel ni efo'n holl camgymeriadau a pechodau yn gallu cael ei wneud yn iawn efo Duw. Mae rhain yn eiriau pwysig am rheswm da. Wrth i ni edrych ymlaen at dathlu'r Pasg, maen nhw'n atgoffa ni o reswm pam a bu farw Iesu ar y groes. Ond hefyd, mae'n pwysig i ni glywed eiriau Iesu yn ei cyd-destun i weld y darlun mawr o beth mae Iesu yn sôn amdan yma. As we hear these familiar and important verses, verses that are foundational to the Christian faith, about our need to be born again, born from above, and of the great love of the Father that would send Jesus to die in our place to rescue us. As we hear these amazing promises of Jesus, these words are so central to our faith, it's important as well as that to take in the full picture of what Jesus is saying in this encounter. Nawr mae'r gyfarfod hwn yn ein darlleniad mae rhywbeth dylai fod yn diddorol i unrhyw un sy'n meddwl am beth mae'n olygu i fod yn ddilynwyr Iesu. Mae'n diddorol oherwydd bod Iesu'n siarad efo rhywun sydd dal yn penderfynu. When Jesus meets with Nicodemus, it's interesting for us when we think about discipleship, when we think about what it means to follow Jesus, because Jesus in this moment is talking to someone who's weighing up his options about whether to really believe in and really begin to follow Jesus. Fel dyn ni'n darllen, mae Nicodemus yn Pharisiaid. Mae'n athro crefyddol ac hefyd mae'n aelod o'r cyngor rheoli, y Sanhedrin. Mae'n dyn eitha pwysig yn y cymuned. Ac ar y pwynt dyn ni'n ei cwrdd yn y rhan hyn o'r efengil, gallwn weld ei fod yn gwybod bod na rhywbeth arbennig am Iesu. Dyn ni'n darllen meddai wrth Iesu, Rabai, dyn ni'n gwybod fod i'n athro wedi anfon gan Dduw i'n dysgu ni. Mae'r gwirthiau rwyt ti'n ei wneud yn profi fod Duw gyda ti. Ond cymaint a gall Nicodemus ei weld mae yna rhywbeth rhyfeddol am Iesu. Nid yw'n barod eto i ymddiried ynddo. Nid yw'n barod eto i fod yn ddilynwyr ei hun. As much as Nicodemus can see there is something of God in Jesus, as much as he can see there is something authentic about what he is doing, he's not yet ready to put his trust in him, not yet ready to become one of his followers himself. A dyna pam ei fod yn cwrdd â Iesu yn y nos, yn y tywyllwch, felly all neb arall weld beth sy'n digwydd. Ac i Nicodemus, i berson sydd dal yn penderfynu am fod yn dilynwyr Iesu, mae Iesu'n dweud hyn. Dyma Iesu'n ymateb drwy ddweud hyn wrtho. Credi fi, all neb weld diwrn teyrnasu heb fod wedi cael ei eni o ddiuchod. Yr unig ffordd i ddod i deyrnas Duw yw am
rhywbeth amhosib I ni wneud ein hunan I ddigwydd. Yn naturiol, mae Nicodemus yn ateb, hei, mae hyn yn amhosib, beth ti'n dweud? A dyn ni'n darllen, Nicodemus dweud, sut gall unrhyw un gael ei eni pan mae'n oedolyn, gofynnodd Nicodemus. Allan nhw'n sicr ddim mynd I mewn i'r groth am yr ail waith I gael ei geni felly. Wrth gwrs, mae hynny'n berffaith wir, ond mae'n rhoi'r cyfle I Iesu I egluro. A dyn ni'n darllen atebodd Iesu. Credu fi all neb brofi diwrn teyrnasu heb fod wedi cael ei eni drwy'r dŵr a drwy'r ysbryd. Dechreuwn deall yr hyn yma Iesu yn sôn amdan yma. Dŵr ac ysbryd yn sôn am ei fedyddio, am yr enghraifft yma wedi rhoi I'w ddisgyblion ddilyn. I cael ein bedyddio mewn dŵr, yn ddangos yn cyhoeddus bod ni'n troi ein bywydau at Dduw. I cael ein bedyddio hefyd yn yr ysbryd, I cael ein llenwi a presenoldeb grymusol Duw. A mae Iesu yn mynd ymlaen, mae'n dweud, mae'r corff dynol yn rhoi genedigaeth I berson dynol, ond yr ysbryd sy'n rhoi genedigaeth ysbrydol. Mewn geiriau eraill, Nicodemus, ti'n gwybod yn iawn sut mae babanod yn cael ei geni, mae'n naturiol ac yn gorfforol, ond beth dwi'n sôn amdan yw genedigaeth ysbrydol, bywyd newydd o fewn ein calonnau, rhywbeth y gall Duw yn unig trwy'r ysbryd glân wneud yn nonni. Mae Iesu'n parhau efo Nicodemus a ddweud, ddylai ti ddim synnu wrth I mi ddweud, rhaid I chi gael eich geni o ddichod. Mae'r gwynt yn chwythu I bob cyfeiriad. Ti'n clywed ei sôn? Ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac I ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd gyda phawb sy'n wedi geni drwy'r ysbryd. Yr union fel na allwn weld y gwynt, yr union fel na allwn weld y gwynt, ond gallwn brofi ei effaith arno ni, gan ein chwythu un ffordd ac yna un arall, fel efo rhywun sydd wedi, dyma sut mae, efo rhywun sydd wedi derbyn y bywyd ysbrydol newydd hwn, yn cael ei arwain un ffordd neu'r llall, falle na fydden nhw'n gwybod ar y pryd pam. Mae Iesu yn esbonio am y bywyd sy'n bosib I ni trwyddo fe. Yn cwestiwn I ni yw hyn, a ydym ni eisio hyn? A ydym ni eisio yr enedigaeth ysbrydol newydd hon? A ydym ni eisiau'r fyw'r bywyd newydd y mae Iesu'n sôn amdan yma bob dydd? A fyddwn ni'n dod ar hyn, a mae Iesu yn ei addo yma. Fyddwn ni'n dod efo fe tynnu I lawr ar lefel da ni yn barod, neu fyddwn ni'n gadael I Iesu, codi I ni, a profi'r bywyd, aeth Iesu i'r groes I wneud yn bosib I ni. Now, our question here is, as we hear Jesus' promise of this reality of a new and eternal life that is available to us through him, do we want it? Are we going to take Jesus up on his promises here? Or will we pull it down to our level, to what we've already known, to what we've gotten used to? Will we take this extraordinary life that Jesus promises, and will we make it something ordinary? Or are we going to do what Jesus wants us to, what he went to the cross to make possible for us, and allow him to lift us up to his level, to experience this life that he promises is ours in believing in him? Gallaf cofio pan nes i'r penderfyniad hwnnw dros fy hun am y tro cyntaf. Ro'n i'n rhywun oedd wedi cael dechrau da yn bywyd gan fy mod I wedi cael fy magu mewn teulu Cristnogol. Roeddwn i'n mynd I ysgol Sul, roeddwn i'n credu yn Duw, roeddwn i'n gweddio I Dduw bron bob nos. Roeddwn i'n credu hefyd mae Iesu oedd Duw, doedd gen I ddim problem credu amdan Iesu, ond doedd gen I ddim perthynas personol efo fe. Pan darllenais fy Beibl, roedd person Iesu yn teimlo'n bell
I ffwrdd, roedd y bywyd, roedd Iesu yn dysgu amdan ac yn dangos yn teimlo fel peth rhyfedd na all ni byth yn gael fy mhen o gwmpas. A wedyn, pan o'n i newydd mynd i'r prifysgol yn 19 oed, nes I ymuno ar cwrs disgyblaeth byr o'r enw Christianity Explored, mae rhywbeth fel yr Alpha Course. Ac yn hyn, aethon ni drwy efengl Marc I darllen a siarad, a sgwrsio am pethau pwysig mae'r Beibl yn dweud amdan Iesu. Pwy yw beth wnaeth ac yn y blaen. Ac yna, un nos, daeth ni at y croes. Ro'n i'n deall am y tro cyntaf yn fy mywyd, cyn I mi wneud unrhyw beth, roedd Iesu wedi gwaedu a marw ar y groes I mi, bod Duw eisoes wedi cymryd y cam cyntaf. A fod bywyd newydd yma, bywyd mae Iesu'n sôn amdan, doedd ddim yn rhywbeth I mi ennill trwy gweithio'n galed, roedd y bywyd newydd yma yn rhodd, roedd yn anreg oddi wrth y Dduw sy'n caru ni mor gymaint, y Dduw sy'n caru ni'n llawn cyn I ni gwneud unrhyw beth iddo fe. Gallaf cofio yn cerdded yn ôl y noson honno, roedd y light bulb wedi mynd ymlaen yn sydyn. Yn sydyn roedd popeth roedd ni wedi darllen a roedd ni'n gwybod amdan Iesu. Roedd ni'n deall am y tro cyntaf. Doedd Iesu ddim yn teimlo'n bell I ffwrdd am y tro cyntaf go iawn. Roedd Iesu yn real a phersonol I mi. Roedd Iesu roedd ni'n gwybod a deall yn gofyn I mi I rhoi fy mywyd iddo fe. A roedd ni'n gwybod bod yna penderfyniad I mi wneud. A fyddwn ni'n mynd ymlaen ar ffordd Iesu neu beidio. Roedd yn penderfyniad anodd ar y pryd oherwydd bod yna cost o mynd ffordd Iesu. Roedd yn golygu newid y holl cyfeiriad roedd ni'n mynd efo fy mywyd. Roedd yna pethau ro'n i'n neud a meddwl a roedd rhaid I mi gadael yn ôl. Roedd yna berthnasoedd a oedd rhaid I ddod I ben. Ond y noson honno ddwedais I Iesu ac 19 mlynedd wedyn. Dwi yma heddiw a gallaf ddweud, bod dilyn Iesu weithiau wedi bod yn rhywbeth galed iawn. Dwi mor falch bod oedd yr ateb rhoddais I Iesu y nos honno. A dwi wedi darganfod fy hunan rhywbeth o reality mae Iesu'n dysgu Nicodemus amdan yn ein darlleniad a ddarganfod a profi fwy a fwy wrth parhau I ddilyn Iesu dros y flynyddoedd. Tybed, os mae yna unrhyw un yn clywed gwahoddiad Iesu yma heddiw, falle yma neu ar y recordiad ar YouTube, falle bod chi'n profi Duw yn gofyn I chi I wneud penderfyniad am Iesu. Yna gadewch I mi eich annog. Beth am wneud heddiw y diwrnod I ddweud ie? Nawr, cafodd Nicodemus, cyn iddo fe wneud penderfyniad am Iesu, cafodd amser anodd I deall beth oedd Iesu'n sôn amdan, pan siaradodd am yr enedigaeth newydd hon wrth yr ysbryd. Dyna ni'n darllen. Sut mae hynny'n gallu digwydd, gofynnodd Nicodemus. Mae ti, meddai Iesu, yr athro parchus yng ngolwg pobl Israel, a ti ddim yn deall. Credi fi, dyn ni'n siarad am beth dyn ni'n ei wybod ac yn dweud am beth dyn ni'n wedi weld, ond dych chi ddim yn ein credu ni. Os dwi wedi siarad â chi am bethau sy'n digwydd ar y ddaear a dych chi ddim yn credu, sut byddwch chi'n credu os na I siarad am bethau'r byd neffol? Does neb wedi bod i'r nefoedd a fi, mab y dyn, ydy'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd. Mewn geiriau eraill, mae Iesu wedi siarad gan defnyddio enghreifftiau bob dydd am enedigaeth neu'r gwynt, a mae'n gofyn, os nad yw Nicodemus yn deall hyn, sut y gall deall os yw Iesu'n siarad am bethau sydd ddim yn debyg I fywyd bob dydd. Felly,
mae Iesu'n defnyddio enghraifft dipyn bach yn od, falle i ni wrth glywed e. Mae'n defnyddio enghraifft o hanes taith Israel allan o'r Aifft i siarad a ddysgu amdano'i hun. Mae'n defnyddio stori y bydd Nicodemus wedi bod yn gyfarwydd efo ac ac yn dod o hyd iddo yn Numeri pennod 23. Na i darllen e nawr. Dyma nhw'n teithio o fynydd Hor ar hyd ffordd y Môr Coch, mwyn mynd o gwmpas tir Edom. Ond ar y ffordd, dyma nhw'n dechrau teimlo'n flin a diemynedd, a dyma nhw'n dechrau cwyno eto a dweud pethau yn erbyn Duw a Moses. Pam dych chi wedi dod â ni allan o'r Aifft i farw yn yr anialwch yma? Does na dim bwyd yma, na dŵr, a dyn ni'n casau'r stwff diwerth yma. Felly dyma'r arglwydd yn anfon nadroedd gwenwynig i'w canol nhw. Cafodd lot o bobl ei brathu a buon nhw farw. A dyma'r bobl yn dod at Moses a dweud, dyn ni wedi pechu drwy ddweud pethau yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn di. Please, gweddia y bydd yr arglwydd yn cymryd y nadroedd yma i ffwrdd. Felly dyma Moses yn gweddio dros y bobl. A dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses, gwna ddelw o neidr a'i chodi ar bolyn. Wedyn, pan fydd rhywun sydd wedi frathu yn edrych arni, bydd yn cael byw. A dyma Moses yn gwneud neidr bres a'i chodi ar bolyn. Wedyn, os oedd neidr yn brathu rhywun, pan fydd y person hwnnw'n edrych ar neidr bres, byddai cael byw. Ac i Nicodemus, dywed Iesu amdano'i hun. Cododd Moses neidr bres ar bolyn yn yr anialwch. Bydda i, mab y dyn, yn cael fy nghodi yr un fath. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn cael bywyd tragwyddol. Mae Iesu'n pwyntio ymlaen i'r amser pan fyddai ef yn cael ei godi ar groes, y peth dyn ni'n gofio adeg y Pasg. Mae Iesu'n pwyntio ymlaen at yr adeg pan all all pobl fel ni edrych arno a gweld Duw yn ei cariad yn gwneud ffordd i ni ddod ato fe a byw. I weld y gymaint wnaeth Duw yn Iesu mynd trwyddo i achub ni o ein pechodau a rhoi cyfle i ni dderbyn y bywyd newydd a tragwyddol mae'n cynnig i ni yn ei enw. Fel mae'n dweud, ydy, mae Duw wedi cael ei byd cymaint, nes iddo rhoi ei unig fab mwyn i bw bynnag sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd anfonodd Duw ei fab i achub Oherwydd anfonodd Duw ei fab i achub y byd, dim i gondemio'r byd. Y gwahoddiad mawr a wych i bob un ohonon ni, ond law yn llaw efo fe, yn syth ar ôl hyn, mae Iesu yn dweud hyn. Dydy rhai sy'n credu ynddo ddim yn cael eu condemnio, ond mae rhai sydd ddim yn credu wedi condemnio eisoes, am ei bod nhw wedi gwrthod credu y mab unigryw Duw. Gwahoddiad mawr, ond un efo rhybydd am y perygl os ydyn ni'n dewis ei wrthod. Y newyddion drwg mae Iesu'n dysgu amdan tro ar ôl tro yw arben ein hunan, yn ein ymdrechion ein hunan. Does na ddim ffordd i ni ddod at Dduw, dim o gwbl, fel mae Iesu'n dweud, hebddo fe, dyn ni dal dan gondemiad. Ond mae'r newyddion da mor dda, mor wych. Mae Iesu wedi cael ei codi ar croes Calfaria, ac yno cymryd holl condemniad ni ar ei hun. Ac i rhai sy'n credu ynddo fe, a dderbyn beth wnaeth e, does na ddim condemniad ar ôl. Jesus speaks plainly again and again in the Gospels that there is some bad news, that without him we stand condemned. There is no way out, no matter how hard we try. But the good news is so good, so much better, that because Jesus has already been lifted up on the cross of Calvary, taking all that condemnation on himself. For those who believe in him and trust what he's done, there is no condemnation left. It is gone. It's already been dealt with once and for all. Mae'r ffordd nawr yn agor i ni ddod at
Dduw, i dderbyn y bywyd newydd yma, y bywyd tragwyddol. The way is now open for us to come to God, to receive the new and the eternal life that Jesus is promising here. I allwn dderbyn beth mae Duw yn cynnig i ni fel rhodd, neu ei wrthod. Yr unig fel Nicodemus. Efo Iesu, mae yna penderfyniad i wneud. A ydym ni am ddweud ie i Iesu, ie i Dduw. Ac a ydym ni am parhau yn y penderfyniad yma, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd, i gadael i Iesu, codi ni i fyny, a profi fwy a fwy y bywyd newydd aeth i'r groes i wneud yn bosib i ni. Amen. Gadewch i ni gweddi. Iesu, wrth i ni weddio i chi, dyn ni'n gofyn, os oes gan unrhyw un ohonom ni benderfyniad i wneud amdanoch chi heddiw, gadewch i ni ddweud ie wrthych chi. Os ydy am y tro cyntaf, gadewch i ni ddweud ie yn ein calonnau nawr. Os ydy yn penderfyniad i parhau efo chi, gadewch i ni ddweud ie nawr yn ein calonnau hefyd. Iesu, dyn ni mor diolchgar bod chi wedi gwneud ffordd i ni cael ein golchi'n lân o'n pechodau ni. Yn y distawrwydd, gadewch i ni cyfaddu ble bynnag dyn ni wedi mynd ar ein ffordd ein hunan a pechu yn eich erbyn chi. Dyn ni'n gofyn i chi am eich meddeiant, a dyn ni'n diolchgar wrth gofyn bod ni'n dderbyn hyn. Iesu, am y tro cyntaf neu'r milfed tro, dyn ni'n ofyn i chi fod yn cyntaf yn ein bywydau ni. Dewch nawr, dyn ni'n gofyn, a llenwi ni efo'r ysbryd glân mewn ffordd newydd. Dewch nawr, dyn ni'n ofyn. Dyn ni'n gofyn i chi, i orffwys arno ni efo eich presenoldeb. Dyn ni'n gofyn i chi newid ni o'r tu mewn, i helpu ni dilyn chdi'n well, ble bynnag a sut bynnag y byddwch yn arwain ni mewn bywyd. A dyn ni'n parhau gan gweddi y ffordd dysgodd Iesu ei ddisgyblion gan ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein barau beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yna i darllen bendith i orffen o Rhufeiniaid pennod 8. Dwi'n hollol sicr bod dim byd yn gallu gwahanu ni oddi wrth ei gariadau. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy angylion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg. Dim byd yn presennol nac yn y dyfodol. Dim byd ym mellteroedd eitha'r gofod nac yn nyfnderoedd y ddaear. Na, does dim yn y bydasawd yma greodd Duw yn gallu gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein arglwydd ni, y Meseia Iesu. Amen.